Pa, ini teh panas nih. Danke, tuang. Ojek sehari tadi bagus? Lumayan. Tadi dapa penumpang lancar. Pa, bali beta HP baru ka. Par apa? Kan yang lama masih jadi. Iya, mar beta HP ni keluaran lama. Seng bisa pake aplikasi yang skarang ada tren. Katong ni orang kasiang, sesuaikan deng yang katong bisa saja. Beta malu kalo di skola, Papa. Ana-ana laeng HP samua bagus-bagus. Jang iko orang, katong bukang keluarga kaya. Makang sakurang, mama su seng ada. Musti hemat, musti sadar diri. Kalo papa bali HP baru, beta janji nanti belajar sungguh-sungguh. Justru seng balajar nanti. Papa su lia banya. Ana-ana skarang tidor saja polo HP. Kalo papa bali iPhone, beta janji nanti rajin manyimpang, mamasa, pokonya samua. Sio, iPhone papa seng mampu, ana e. La bali HP satu sa seng bisa? Bukang, tapi katong ada keperluan laeng yang lebe penting. Bayar listrik, aer, pajak, makang hari-hari. Barang bisa makang HP? Beta tar mau pi skola kalo papa seng bali HP. Rasa orang tatua pung kasiang sadiki. Cari kepeng tu seng gampang. Papa tabung banya-banya to, sampe Desember jua seng apa-apa. Memang kalo bicara seng akang rasa, nanti kalo su jadi orang tatua baru rasa. Papa seng bisa janji, mau mara jua seng apa-apa, mar papa minta maaf, papa seng sanggup.